Seranya simino mokol nukjagya Kesab Kumar Tiripura. Omaikana kaijagai borjagai basa khoroksa manna mani. 2018 ni sikangno corona lockdown bhik thwijamani. Aboni yakolo basa khoroksana tui nukhung khajangmani mokol bo nukjaya Kesab Kumar Tiripura. Phia bini basa turuk turuk tori phaikya siklangi phaikya porinani ongi phaikya pori thanabo kwbangma jwngjal mokol nugyani tei tangwi twi bwihai samung hungrokbo khlaimaya ni bagwi. Omaikano tini bo turuk turuk yang kisa sanai bwsano Khumulungni Khungpui Academy School o phwrwngwi tonjamani class 2 o. Admission wngwi paikha phia bini boi khata painani rangmung sakwrwi abono social media o nugwi Tiprasa Singkrak motharo thangwi bini bwsani boi tei kolam khata paidrwp chubachu rwkha tini ambasao thangwi tongo nulukurok norok bahaino mangkha khe kisa misa bini bagwi suri tei chubachu khlaidi abono koikha bo. No kisa kok sugran do nini charai bwsukho pore tabo tuwo pore class 2 bo school o Khumpui Academy bo jaga mo omo diranial ADC ni da Khumulungni Khumulungni ADC ke tab kha suti o de to tapo suti nang bahai rokhesa ang tabo batar khokha khone manjao engka chuya engka to kono somoyo train logo thango bikharo masai engka abo baina hai tuktak sawai cholei matong mung kita manuni Kesab Kumar Tiripura ha Kesab Kumar Tiripura ani chairani bumkha Monita Tiripura ani location krida an location 2018 lockdown ni kija sikango taisa langkha engka aboni yagola ni chirai nang chikonti amara mane rangko puisa kari bai kosto khaipana tobo pusiwi ang buino dilia tawan loge tonika engka tonika thik ase tobo ani chirai no ta butui khe kolokoto sanamnai butui khe bini life no change khaini manai aboni tui kija wanama ok laija aboni bagai joto nai tongnai tapu rok khano makha engke help khainani bagai poijao ta engke nungor saisong no tongo saisong o khe sabori khano no amade omo khe to mane kebori ya haipano chini borok mangba khe officer ko to rok ke borok nukhan kunu saya tongra kata no or ton khata na ke mo bogishot bolte ya to buskango no change khaibinai kata khaibinai nani parakha boro asal parakha Purno Kumar ha Rasdor Purno Kumar amo beyang samuno samno constituency Manipur bisingota mo hachuguchi ara ni MLA ba MDC Sombolal songbai malai khadima Sombolal songbai malai borok bo je khaima moto borok bo help khaija age ani traini buma khamya klai fuba apro bo 2018 ni tei malai jaya kono kok sado ya kitab ni cherai bong hai problem no tong sakari problem tong mang ke ani chirai abono tabu bui hai ang bo kolokotos namna musuman khabai ta okay bose bukhale mayung kanam su kepal ke kanam siriya ke kepal sila se ke tangkunan abo to kono sanan moto ko kothomani oknoba da hambai do hambai Jung Tiprasa Singkrak motha borong ni news mahai chini kok Tripura kokpin ni news ti nugui bo admission khaina ni chuasu sanjamani ke admission ke bo chuba hui no bo admission khana ingkai bin boy khata kolom paidro phanong tu hnui jung tini Tiprasa Singkrak motha joto Singkrak rokno kicha rilai bono 6000 bono chubanani hailai kaso ani loke sab to an logi wo ko haba yakru phaija mian bo yakru phaidrop haba yakru ingkai tapu milon de borma ni ani mumung kai ronen de borma eje cashier Tiprasa Singkrak motha ano no boy pai ma japano bong hai ma tong khasagari belai na hambai puila wo hambaya pharna yang chini
सार मिथुन देबरमानि तिदुल मुम्बाइ के चिनि ककपिन टिप्रासा चेनेल नुगैब आनो बेरायखे खादक जागै माने अनेक खे आनो ट्राइ खाइजा के ट्राइ खाइमां तिनि सिम जरा बिनि तिदुल मुम्बाइ चिनि टिप्रासा सेंक्राक मथा माने चिनि दारा रनेन देबरमाबो आनो खाबाय खुबाय खाग्राक बायखे पुइतुग्राक बायखे फाइबो आनो सुबानानि बागै फाइजा बर' बिनि लगेव तैमासा दङ आं आसो मुं मेनसन खाइमालिया इखे बेलेखे खा आं दंथौजा तो आबोनि ते आनिस्लाय तला तंनाय रकनोबो आमतिखे चुबागै जों खालाय मानथौ चिनि टिप्रासा खा गोनां माया गोनां रक हनै वान सकाटा इखे आबोनो आं ते बिसि कबो साइमाया जर आनो जाया तमा तफेनो जतन नाकादि जतन खुलुमका